Apo, Diak? Siko lah, Diak. Abang setan. Madan lah nengok adiak dah kari. Jikok lai jadi ka Pulau Tokong dek abang, otak babali abang, otak babali, kito baduo dek abang, nan baduo. Iya, beda ketek. Kociak. Kociak, ya. Lah adiak sorah hati jo jantuang dek abang. Oi nan dek abang, bang. Oi nan dek abang. Batingkah juo dek abang, batingkah juo. Iyo, beda batingkah, Diak, kaki batingkah, bajalan ajo batingkah lo awak. Basalingkuh je lo. Oh, gitu ya. Olang banamo dia si Olang binti dia ko dia tobang mamuang, dia tobang mamuang. Ate awan sayang, ate awan. Di tengah hari ko dia sorang ka Nabi dia ko dia, namun nan kasiah, namun nan kasiah, dia tak bakasudahan sayang, tak bakasudahan. Ado-ado je deh, tak sudah-sudah se doh. Sudah doh, Wak. Iyo, Dan. Tak sudah-sudah, Dan. Dari lai dulu adiak katokan dek abang, baraso kito, Bang, baraso kito indak sasuai dek abang, abang sayang. Indak suai-suai je tadi. Abang dek korek nan maiyokan dek abang, tengoklah badan, Bang, tengoklah badan, adiak marosai dek abang, nan marosai. Eh, boneh kociak. Macam mana? Kito badendang ko dia di boneh kociak sayang. Kito badendang dia, kito badendang samalam iko sayang, samalam iko. Bisuak di mano, Bang? Bedai godang. Lai taraso badan lai babaliak ko dia, takuik ko adiak, takuik ko adiak, dak manarimo sayang, dak manarimo. Mamandang sajo adiak nan buliah dek abang, abang tak lopeh, Bang, abang tak lopeh dari nan punyo dek abang, dari nan punyo. Si A. Lai bokeh duduak bisa dialiah dek abang, sayang kek abang, Bang, sayang kek abang, balobiah juo dek abang, abang sayang. Alah tibo sayang adiak tu nyo. Ado chip abang adiak sayang, Bang. Ado bocip sayang. Ado SDK sayang, ado. Iyo babuah ko dia pinang rang pendai ko dia. Iyo babuah, iyo babuah ko dia lah duo tigo sayang, lah duo tigo. Lah dari ketek ko abang cinta dia, namun nan adiak, namun nan adiak baru bajuo sayang, kiro lah bapunyo. Mati iduik ya, Bang? Mati, mati iduik. Samo jo, Bang. Eha. So, so. Masih kali ini bareng bersama Leli Susan, satu lagu request masih dari tuan rumah. Satu, Rang Salido. DJ Ebek. Tadi lah sudah Salido dia. Olah. Berarti kedua kali. Kedua, Bang. Babelok. Babelok. Hey, so. Ha, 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 aha. Mana dong? Ya, bersama dari rombongan iklan Vivo. Selamat malam, kembali terhibur bersama Bintang Kejora. Rasa lido jalan babelok. Belok. Jalan babelok. Babelok. Babelok inyo bang, yo ka Subora. Babelok inyo dek bang, yo ka Subora. Nampak abang darah tasirok, darah tasirok, badan bak condo bang, lai bayang-bayang. Badan bak condo dek bang, lai bayang-bayang. Si Mandola Tanjuang Baliku, Tanjuang Baliku, ambiaklah poso, tolong rampaikan, ambiaklah poso, tolong rampaikan. Adiak rancak carilah judu, carilah judu, abang nan buruak, nan bangiraikan, biarlah rela abang lopekan. Lo sare. Lo sare. Apo dia? Ado lo. Iya, bareng Leli Susan. Aja mana? Ah, ini loh. Jikok abang sabonar sayang, sayang, sabonar sayang, sayang, usah digantuang bang, lai lamo-lamo. Usah digantuang dek bang, lai lamo-lamo. Biar curang abang basayang, babaliak susah bang, awak baduo. Babaliak susah dek bang, awak baduo. Pandang jauah tolong layangkan, tolong layangkan, nan pandang dokek tolong tukiakan, dia nan pandang dokek tolong tukiakan. Alah cubo nak malupokan, nak malupokan, tapi di mato tak dipiciangkan, dia tapi di mato tak ambo piciangkan. Nak ambo tido sama dia. Oke, telah berlalu dua tembang, satu permintaan langsung dari keluarga besar atau tuan rumah, Olang Binti.